Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рахь ҳхьалырԥшуеит Илона Гәыгәхьиаԥҳа. Ноиабр 30 рзы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи Урыстәылеи аҵареи аҵарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Климови рнапы аҵарҩит аиқәышаҳаҭра аҵарадырра ахырхарҭаҿы иазгәаҭоу аҳасабтәқәа рынагӡаразы. Аиқәышаҳаҭра иазԥхьагәанаҭоит аҵарадырратә программақәа аусрыдулараҿы арҵаҩратә кадрқәа разыҟаҵареи рԥышәа аҩаӡара ашьҭыхреи рҿы Урыстәыла ацхыраара. Ноиабр 30 рзы Очамчыра имҩаԥысит араионтә еизара изаамҭанытәиу аилатәара. Уаҟа адепутатцәа рыхәаԥшит амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа жәба. Араионтә еизара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын 2016 шықәсазтәи араион абиуџьети адкылареи, 2015 шықәсазтәи абиуџьет ахашәалатәи аныхтәи ахәҭақәа аиҭакрақәа ралагалареи. Ахцәажәарақәа рышьҭахь адепутатцәа иааиуа ашықәсазтәи араион афинанстә документ хада рыдыркылеит. Декабр 1 азы Аҟәа ақалақь ар ркомиссариат ашҟа иааргеит зықәра аҵанакуа арԥарцәа амедицинатә комиссиа нахыслак анаҩс Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рахь руалԥшьақәа рынагӡаразы идәықәырҵарц. Иааидкылан иугозар, сынтәа арра маҵура иахысырц еиуеиԥшым архәҭақәа рахь инеиз арԥарцәа маҷҩым. Аԥсны арра маҵурахьы инарыԥхьо иреиҳау аҵарақәа рымазар, шықәсык ауп ар рымаҭәа ахьныҟәырго. Абжьаратә ҵара змоу рырратә уалԥшьақәа нарыгӡоит шықәсыки бжаки. Декабр 1 азы Аҟәа имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иарбан азҵаарақәа ааба. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа рызкын еиуеиԥшым афондқәа 2016-тәи ашықәсазтәи рбиуџьетқәа рышьақәырӷәӷәара. Убас аминистрцәа бжьычирала ирыдыркылеит арепатриациазы афонд абиуџьет. Декабр 1 азы Аԥсны аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа изларҳәаз ала, сынтәа ииарго ашәырқәа рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа имаҷуп, аха ашықәс анҵәамҭазы уи еиҳа иацлоит ҳәа агәыӷра рымоуп. Иазгәаҭатәуп автомашьынақәа рыла ацитрустә шәырқәа аҳәаа иахызго кьылак азы Аԥснытәи аҳазалхыҩцәа рҟны 10 мааҭк шыршәо. Убри анаҩс Урыстәыла аганаҿы акагьы шәатәӡам. Еидарала амандарина аҭиразы аҳәаа иахызго аԥсуа ҳазалхыҩцәа акагьы рымырхӡом, ахәԥса ахьыршәу Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәа рҟны ауп. Декабр 1 азы ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит апартиа Амцахареи афонд Аԥреи рнапхгаҩцәа рԥылара. Аоппозициатә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа еиҭарҳәеит ҳтәылаҿы аполитикатәи асоциал-економикатә ҭагылазаашьазы ирымоу агәаанагара. Урҭ изларыԥхьаӡо ала, аҳәынҭқарра апроблема хада ажәлар реидкылара ахьалыршам ауп. Аоппозициа ахаҭарнакцәа ргәаанагарала, амчрақәа ирыздырӡом атәыла аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ӡбашьас ирымоу. Ауаажәларратә палата алахәылацәа иазгәарҭеит ишадгылоу атәыла анапхгареи аоппозициеи рконструктивтә еицәажәара. Декабр 1 азы Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟны имҩаԥысит ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы «Алыԥшаахқәа» захьӡу аӡыргара. Ашәҟәы «Алыԥшаахқәа» еиднакылоит 700 статиа. Урҭ рызкуп аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи аусзуҩцәа, арҵаҩра ааӡара знапы алаку, акультура аҟазареи ирызку анҵамҭақәа, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәа ирызку адаҟьақәа. Декабр 2 рзы аполитикатә партиа иакәу Аԥсны Аҟәатәи аҟәша аконференциаҿы ирылацәажәеит аиҿкааратә зҵаарақәа. Апартиа Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша аиҳабыс иҽҵәакны далырхит Алхас Манаргиа. Убасгьы аконференциаҿы рыхьӡқәа ҳәан иакәу Аԥсны аизара ду ашҟа аделегатцәа. Апартиа ақалақьтәи араионтәи конференциақәа рнаҩс сынтәа имҩаԥгахоит аизара ду. Усҟан далырхуеит апартиа ахантәаҩы. Декабр 2 рзы Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵариурҭа 85 шықәса ахыҵит. Аиубилеи инамаданы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, ҳтәылаҿы еицырдыруа амузыкантцәа, арҿиаратә усзуҩцәа. Аҟәатәи амузыкатә ҵариурҭа иахьа уажәраанӡагьы изаҵәу ҵаратә усбарҭоуп. Амузыкатә ҵариурҭа зхатә ҭоурых ду змоу, культуратә ԥсҭазаараҿы злагала дуу ҵариурҭоуп. Абраҟа ауп иахьырааӡа зыхьӡ хара инаҩхьоу артистцәа, Алиса Гыцба, Хьыбла Герзмаа уҳәа. Есышықәса амузыка аҵаразы аҵариурҭахь инеиуеит изызҳауа аҿаргьы, урҭ рҟазара ахә ршьар рылшон аныҳәатә концерт иаҭаазгьы. Декабр 2 рзы аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Уи еиҿнакааит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Афонд еиҿнакааз аусмҩаԥгатә ахь иаашьҭыз асахьақәа рҟынтә иалхын 20 ацәыргақәҵаразы. Авторцәа русумҭақәа рҟны иаадырԥшуеит Аԥсны аҭоурых, аҵас, ахаҿсахьақәа. Ацәыргақәҵа хыркәшахоит декабр 10 рзы. Декабр 2 рзы Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган Саида Дылԥҳа лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Арахь имҩахыҵит лара ибзианы дыздыруаз лҩызцәа, лырҵаҩцәа, лҭаацәа. Саида Дылԥҳа лыԥсҭазааратә мҩа ргәаларшәо зегьы иазгәарҭон лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара, агәыбылра. Урҭ рныԥшуеит лара лажәеинраалақәа. Декабр 2 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аимадара Аҟәафон аҟынтә хаҭалатәи стипендиақәа иреиӷьу астудентцәа рыҭара. Астудентцәа аҳамҭақәа рызшара аус зхы алазырхәыз Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, аимадара Аҟәафон имҩаԥнаго аус акыр ишыцхыраагӡоу астудентцәа рзы. Декабр 3 рзы аполитикатә партиа «Аԥсны аекономика арҿиара» аԥшьгарала имҩаԥысит адепутатцәа рхыԥхьаӡара аизырҳаразы Жәлар Реизара актәи аԥхьарала иаднакылаз азакәан апроект алацәажәара. Аилацәажәара рхы аладырхәт Аԥсны ашәҟәы иҭагало аполитикатә партиақәа фба рхаҭарнакцәа зегьы. Аԥсны аполитикатә партиақәа зегьы рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа рҳәеит, ирыӡбеит ари азҵаара алацәажәара ҳаԥхьаҟагьы иацырҵарц. Декабр 3 рзы абиблиотека афонд иаҵанакуа ашәҟәқәа аҳәынҭқарратә индустриалтә коллеџь аҿы ишьҭаз аиҭашьақәыргыларатә усқәа анхыркәшаха ашьҭахь абиблиотека ашҟа аиагара иалагеит. Уи аколлекциа иаҵанакуеит 600 000 инарзынаԥшуа аҭыжьымҭақәеи агазеҭқәеи, урҭ рахьтә 4500 џьаргьы иуԥымлоуп. Декабр 4 рзы, ианвар 1 инаркны, Аҟәа аџьармыкьа хада иаакәыршаны иҟоу амҩадуқәа рҿы амашьына аргыларазы ахәԥса шәатәхоит. Ҭыԥк азы 30 мааҭ. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәызи аинвалидцәеи рзы уи хәыда-ԥсадоуп. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы. Инеизакны аџьармыкьа иавсуа амҩадуқәа рҿы еиҿкаахоит. Декабр 4 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит Жәларбжьаратәи анаукатә-практикатә конференциа «Ижәытәӡатәиу Диоскуриада». Уи иазкуп Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш азгәаҭара. Жәларбжьаратәи аконференциа еиҿыркааит Аҟәа ақалақь ахадара, акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҳәынҭқарратә музеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Декабр 4 рзы Аҟәа ахәыҷтәы арҿиаратә центр «Аинараҿы» ицәыргақәҵан Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа ибиуст. Гәдоуҭантәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра амузеи аԥшьгарала Ростов ақалақь аҿы иҭарҭәаз археолог аибашьҩы Мушьни Хәарцкиа ихаҿсахьа мышқәак раԥхьа иааган Аԥсныҟа. Иҩызцәа иҟарҵаз аҳәарала, абиуст декабр 10 рҟынӡа Аҟәа аҳәынҭқарратә музеи аҿы ицәыргақәҵахоит. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» имҩаԥнагоит «Ассир ҳамҭас» ҳәа захьӡу акциа, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа зааӡо аҭаацәа рзы. Уи зызку еиҳарак ашықәс ҿыц аламҭалазы ахәыҷқәа рыргәырӷьароуп. Акциа амҩаԥысшьеи «Кьараз» аиҿкаара шыҟалази, ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи рылацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ахаҭарнак, ҳара ҳколлега Кадыр Аргәын. Бзиала шәаабеит. Шәыбзиақәа. Кадыр, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшыр сҭахын ҳазлацәажәо атемала ҳкорреспондентцәа аефир иаздырхиаз анҵамҭа. Аԥсуаа ҟазшьас иҳаман ацуҭала ҳаблала аицхыраара, аихаҵгылара. Усҟантәи аамҭазы «Кьаразаа» ҳәа изышьҭаз аиҿкаара аусура иацәымшәоз, зыбаҩ иацәымаашьоз, ацхыраара зҭахыз ирыдгылоз, арыцҳара иақәшәаз ирывагылаз ракәын. Иахьа иҳагуп «Кьаразаа» ргәыҳалалра, рдоуҳа рхыԥша ҳәа ргәы иаанаганы, гәыԥҩык ирыӡбеит уи аиҭашьақәыргылара. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ахьӡуп уажәтәи ҳаамҭазы, сынтәа апрель мзазы 2015 шықәсазы еиҿкаау. Иара имҩаԥнагоит иҷыдоу акциақәа социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рзы. Агәыҳалалратә еиҿкаара аԥҵара агәҭакы анцәырҵ инаркны уи аусзуҩцәа еидыркылахьан Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы рҟынтә ахшара рацәа змоу, ачымазара иаргәаҟуа, асоциалтә ҭагылазаашьа аҭагылазаашьа уадаҩу рсиа. Иџьаушьаша акы акәны иҟоуп социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу еиҳарак аԥсуаа шракәу. Урҭ ауа аҭахы мамзаргьы аҳәынҭқарра аҟынтә ироуа ацхыраара дара ишазгәарҭо ала ирызхаӡом. Иҟоуп социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу еиҳарак иануԥыло Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рҭаацәа рҿгьы. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аҟны аус руеит аҿар. Дара рзы гәахәара дууп изларылшо ала маҷк иадамзаргьы ацхыраара аҟаҵара. Ацхыраара зҭаху ашә шәрыцхраа ҳәа нас, схазы сыӡбеит, нас абас исылшо акы аҟазар абарҭ ауаа сахьзырыцхраауазар, нас схы самеигӡо, нас иахьынӡасылшо абас цхыраарак сзырҭозар, са сзы, ишԥасҳәари, агәахәара снаҭоит. Абри ацхыраара рҭахуп ҳәа анҳаҳа ҳҩызцәеи сареи нас гәаҳәарыла иҳадаҳкылеит, нас абарҭ иҳалшара ҳрыцхраап ҳәа ҳаӡбеит, нас ҳазегь ҳаидгылан, сҩызцәеи сареи ҳааит, нас абарҭ ҳрыцхраап ҳәа. Иахьазы ашәҟәы иҭагалоуп 70 инареиҳаны ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа. Кьаразаа уажәы аус руеит Очамчыра араион аҿы. Дара рҭаауеит ақыҭақәа, иҭырҵаауеит аҭаацәара рынхашьа-рыбзазашьа, иҭырхуеит афотосахьақәа, нас еиҳарак ирҭаху ашәҟәы иҭаргалоит. Ари аус аҿы араиони ақыҭақәа рхадацәеи агәыҳалалратә еиҿкаареи аимадара рыбжьоуп. Иазгәаҭатәуп аиҿкаара Кьараз аусураҿы ацхыраара шазыҟанаҵо амобилтә еимадара Аҟәафон. Кьараз еиҿкаауижьҭеи шықәсыбжак иалагӡаны иҟарҵахьоу маҷым. Раԥхьаӡа ашьаҿақәа ҟаҵан аинтернет асоциалтә еимадарақәа рхархәарала. Кьараз имҩаԥнагахьеит иҷыдоу акциа «Агәы аԥхарра». Араҟа агәаҳәара змаз зегьы алшара рыман измеигӡо амаҭәақәа уи иаргәаҟуа аҭаацәарақәа рыҭара. Аиҿкаара ахыбрахь Лакоба имҩаду 107 иаажәгар шәылшоит ашәҵатәы, ашьаҵатәы, арԥхагақәа, ахәмаргақәа, арҵага шәҟәқәа. Ажәакала, шәара шәыҩнаҭаҿы ишәҭахым зегьы иаргәаҟуа дыҟазар ҟалоит. Кьараз рыцхраахьеит Араду ақыҭан зыҩны блыз аҭаацәара. Иара убас ацхыраара рырҭахьеит ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа Араду, Мықә, Кәтол. Ҳҭыхратә гәыԥ агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ҳанаҭаа иаҳбеит урҭ адҵа рыҭаны ақыҭақәа рахь ишырышьҭуаз. Аҿар дҵас ирымоуп дара зҭаауа аҭаацәарақәа ҭҵааны, ашәҟәы ианҵаны аинформациа аизгара. Анаҩс ҳара ҳарҭааит аҳабла ҿыц аҿы қьырала инхо ааҩык ахшара змоу агәыҳалалратә еиҿкаарахь ацхырааразы арзаҳал зҩыз Габлаиаа рҭаацәара. Дара изларҳәо ала, ахыҵакырҭа рымаӡам. Аԥсны раԥхьатәи ахада ихаан инаркны иахьа уажәраанӡа ирыҩхьаз арзаҳалқәа макьаназы аҭак рмоуц. Ақыҭа акәасқьа ааныжьны ақалақь ахь иааит ашкол ахьырцәыхараз иахҟьаны. Ан лылабжышқәа лзынкыломызт ианылгәалашәоз лхәыҷқәа ашкол аҟынтә ишаауаз, абгақәа ишырфахьаз. Убри аҩыза ахҭыс аныҟала ашьҭахь лхәыҷқәа лыманы дааит ақалақь ахь. Лыԥшәма Владимир Габлаиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, насгьы акыр шықәса Ԥсоу аҳәааҿы аидара ахьахигоз иахҟьаны дычмазаҩхеит. Иахьазы ҷаԥшьаҩыс аус иуеит, аха уи иуалафахәы 5000 мааҭ аԥара ауада ахәашәаразы иазхаӡом. Ирҳәон рхәыҷқәа зны-зынла абылтәы ҭаҭәарҭаҿы аус шыруаз, ашкол бжьажьны, аус рымур ада ԥсыхәа рымамкәа ианыҟало аамҭақәа рзы. Арҭ аҭаацәара зхатә џьабаала инхо, ҳхәыҷқәа кыр рылҵындаз ҳәа игәаҟуа ҭаацәароуп. Аха 2000 мааҭ зхыршәаауа ауадаҿы ахәыҷқәа рааӡара даара иуадаҩуп. Аҭӡамцқәа зегь кыдыжәжәоуп, насгьы ауада иҩныҵроуп иааиуа ашықәс февраль азы. Мы приходим, и они говорят: «Ой, вы, говорю, не нуждаетесь». Я говорю, если я не нуждаюсь, я говорю, слава Богу, я говорю, Бог даст, я говорю, такой возможность, я говорю, чтобы я не нуждалась. На ваших детей, говорю, посмотришь, говорю, да, одетые, обутые, говорю, такие, говорю, ну, конечно, я говорю, одетые, раз восемь детей родила, я говорю, значит, я говорю, их я обязан, я говорю, одевать, обувать, обучать, я говорю, всё это моя обязанность, я говорю, заходит. Дайте, я говорю, хоть квартиру, неужели, я говорю, за вот эту войну, я говорю, хоть одну крышу не заслужила. Трофей я не прошу, я говорю, 20 домов там после буду бизнесом заниматься. Я говорю, вот это вот, что могли, я говорю, дети сказать, вот мой отец, мать воевали, вот дал государство, мы с чистой совести будем перед народом. Аиашазы, арҭ ахәыҷқәа уанрылаԥшлак, угәы изымҳар залшом. Иубоит аҭаацәа еиқәшәа шракәу. Рсоциалтә ҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, уахьынаԥшы-ааԥшуаз икыдыжәжәа иҟоу руада даара ицқьан, ахәыҷқәа ракәзар ааӡара бзиа шрымоу иаразнак игәаумҭар залшом. Абри аҟара рсоциалтә ҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, ани иаби рхаҿы рхалашон рыҷкәынцәа. ҳҷкәына гәыбжьанытә Моисеи иҭыхымҭақәа анаҳдырбоз. Дара иазгәарҭон аҟыбаҩ бзиа шилоу, аха дара рсоциалтә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩу иахҟьаны, излаилшо ала иҭаацәа дрыцхраарц азы аус шиуа. Арҭ ижәбо асахьақәа ҭихуеит хәылбыҽхала аусураҟынтә данаалак, лҳәоит иан. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ агәра ҳгоит арҭ ахәыҷқәа изылшо ӡәыр дыҟазар, ашықәс ҿыц аламҭалазы декабр 31 руха изхәаԥшыша ателевизор ҳамҭас ирзыҟарҵаз ҳаԥхьаҟагьы Анцәа дыширманшәало. Илона Гәагәахиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Медеиа Гәаланӡиаԥҳа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Кадыршәа ҳзалацәажә, Кьараз аиҿкаара шыҟалаз, насгьы уи аусура хықәкыс иамоу. Агәыҳалалратә аиҿкаара Кьараз аусура иара иалагеит апрель мзазы, 2015 шықәса рзы. Еиҳараӡак хырхарҭас иҳамоу ауааԥсыра, аҭаацәа рацәа рсоциалтә ҭагылазаашьа ибааԥсу убырҭ рыцхыраара хаҭала иҳамоуп. Нас уи адагьы иахьала рсиа еиқәҳаршәоит, иҭаҳҵаауеит рсоциалтә бзазашьа, рсоциалтә ҭагылазаашьа. Убырҭ асиа анеиқәҳаршәалак, иаҳбоит иаҳа ацхыраара иахьырҭаху. Иоуп аҭаацәа қьаадла еиқәыршәам. Иоуп аҭаацәа рсоциалтә ҭагылазаашьа уи иара иҭбаауп, иуҳәозар, хырхарҭаха. Иаҳараӡак ҳара ҳамч ала ацхыраара иахьазыҟаҳҵо убри аҿы ҳрыцхраауеит ҳара иаҳараӡак. Ҳара имҩаԥаҳгахьоу акциақәа, раԥхьаӡатәи уи асентиабр ахәыҷқәа еиуеиԥшым арҵагатә шәҟәқәа рыла реиқәыршәара. Аҩбатәи акциа имҩаԥаҳгаз афотосахьа цәыргақәҵа, Аԥсны ақьырсиантә ауахәамақәа, убри иаҳҭиз афотосахьақәа, еизаҳгаз аҟәрышь иахьала ақыҭа раду ҵыԥх рыҩны былын, Гәырҵкаиа аҭаацәа рҿы хыбла еиқәҳаршәеит, иахьала рхыб ҟаҳҵеит. Наҩсан убри аҭаацәа рҿы ԥенџьырқәа ҿаҳҵар сҭахуп. Иашаҵәҟьан, Очамчыра араион ахада аимадара ҳамоуп убри азҵаара аӡбараҿы, ишаҳдыруа еиԥш, убри азҵаара аҵыхәтәан анагӡаразы адгылара ҳауп ҳәан, араион аиҳабы иҟынтәи. Акциа мҩаԥаҳгеит, агәы аԥхара ҳәа иахьӡуп. Хымш ирҭагӡаны имҩаԥаҳгон, даараӡа иџьаушьаша ауаа убри азҵаараҿы ацхыраарагь ҳарҭеит, ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәакгьы, акциа ҳасабла ауаҩы уицхраароуп, уидгылароуп ҳәа рплакатқәа шьҭыхны, даара угәы иахәаша абри иахьа ауааԥсыра иазҿлымҳауп, иахьадгылогьы убоит. Иахьала идәықәаҳҵаз акциа иахьӡуп «Ассир ҳамҭа». Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аус ахьаҳуа аҭаацәа рҿы ирымам аҩыза алшара рхәыҷқәа дыргәырӷьартә еиԥш ҳамҭақәа рыла рхәыҷқәа. Уи ала ҳара ҳамчқәа еизганы, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, уи адагьы иҳадгылеит аԥсуа диаспора Москва иқәынхо, адгылара ҳарҭеит. Иахьа абри зегьы ахәыҷтәы хәмаргақәа рыла ҳҭаацәа еиқәҳаршәартә еиԥш, ҭаацәа рхәыҷқәа дыргәырӷьартә еиԥш аныҳәала. Ара шәаналацәажәоз ишәҳәеит асиа шышьақәшәыргыло, ишԥамҩаԥысуеи ацхыраара зҭаху рсиа ашьақәыргылара? Иахьала ҳара аус мҩаԥаҳгоит Очамчыра араион аҿы аҭҵаара, аҭаацәа рацәа. Уи ҳара ишьақәҳаргылоит, хаҭала иҳамоуп ашәҟәы азҵаарақәа рҭак аҟаҵара, анкета ҳасабла. Анкета ҳасабла иҳамоуп. Аҭаацәарахьы ҳаннеилак иҭаҳҵаауеит рсоциалтә ҭагылазаашьа, еиҳараӡак изыргәаҟуа, уи адагьы ирымоу ашәҟәқәа, ачымазаҩ дыҟоума, насгьы аибашьра аветеран дыҟазар, убырҭ рқьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, аксерокопиа хыхны, анкета иагәылаҳҵоит. Уи адагьы азҵаарақәа рҿгьы ицәырҵуеит, ачымазара аҭаацәа рҿы аӡәы ачымазаҩ даҟазар ҳәангьы убри асиа иҭаҳгалоит. Насгьы асиаҿгьы иҭаҳгалоит иахьа рыҩны аҭагылазаашьа, ахыб зеиԥшроу, аҩныҵҟа рынхарҭа зеиԥшроу, уи адагьы аӡы рымоума аҩнаҭаҿы, дара иахьыҩноу, аҩнымаҭәа рзыҩноу изеиԥшроу ихаҭа убригьы иҭҵааны, убригьы инаҳҵоит, ахәшьара аҭан. Нас убырҭ зегьы асиа иҭагалан, ҳара иҳаӡбоит иахьала убри ауаҩы аҭаацәа ацхыраара иашаҵәҟьаны иҭаху, иҭахым. Иоуп аҭаацәа рацәа рхатә напала иахьала рхы ныҟәыргартә еиԥш иахьыҟоу. Урҭ ацхыраара рҭахӡам ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит. Аха иахьа акомиссиа ҳасаблоума иҭҵааны, анаука аганахьалоума, иахьа даара аусқәа рацәаны иҟаҵатәуп. Иахьа ҳара ҳус ала, ус иаҟаҳҵо аганахь имаҷуп. Избанзар, ари еиҳараӡак ацхыраарагьы аҭаху, аԥсихологиатә цхыраара, аиурист цхыраарагьы рҭахуп. Асиа ашьақәыргыларазы ҷыдала акомиссиа аԥҵоума, мамзаргьы хатә гәаԥхарала еизаз рҟынтәи акәу, ишԥаҟоу? Иахьала комиссиа ҳасабла ҳара иҳамаӡам, Кьараз аусзуҩцәа рхы аладырхәуеит, уи адагьы хатә гәаԥхарала аҿаргьы ҳадгылоит уи азҵаараҿ, ауниверситет, Аԥсуа университет аҟынтәи, насгьы Аҟәатәи аинститут аҟынтәи даара ацхыраара ҳарҭоит аҿар убри аганахьала. Ус хазы комиссиа ԥҵаны иҳамаӡам. Ари ашықәс иалагӡаны шәара ишәылшеит 70 аҭаацәара рҟынӡа ацхыраара рыҭара. Ара анҵамҭаҿгьы иаҳбеит, шәара еиҳарак шәзыцхыраауа ахшара рацәазааӡои, ишышәҳәаз еиԥш, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩи, аҩны ачымазаҩ дызмоуи, рыцҳара иақәшәази роуп. Сызҵаара абас еиԥш иҟоуп. Шәара шәхала ишәыԥшаауама, мамзаргьы дара рхы шәыдыргалома? Ишԥаҟоу абри ацхыраара зҭаху шәеимадара? Еиҳараӡак иахьа ҳара аус ҳнапы аналаҳк, аҭҵаара ҳалагеит. Уи аҭҵаара уаламгакәа ауаҩы ацхыраара узиҭом, избанзар иуздырӡом иахьа дызҭагылоу аҭагылазаашьа. Еиҳараӡак ҳара абарҭ ҳасиақәа ианеиқәҳаршәа иаҳбоит ауаҩы еиҳараӡак ииҭаху ацхыраара. Уи иоуп еиҳараӡак ақьаадқәа рыла еиқәыршәама, рчымазара иахҟьаны, уи адагьы рыҩнымаҭәала иахьеиқәыршәам, иоуп аҳәынҭқарра ирзымдыруа рҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра иҟынӡа азҵаара шьҭаҳхуеит, инаҳгоит, араион аиҳабы иҟынӡагьы инаҳгоит азҵаара. Ҳнапы еибаркны убри зегьы азҵаарақәа. Ирацәаҩума иара Очамчыра араион иахьҭышәҵаахьоу абас еиԥш ацхыраара зҭаху ауааԥсыра? Иахьала уажәы Очамчыра араион ҳалгоит аҭҵаара, 90% иҭаҳҵаахьоу еиҳараӡак ацхыраара рҭахуп, еиуеиԥшым хырхарҭақәа иаҳҳәап, ӡыла еиқәыршәам иоуп аҭаацәа зхыб кылсуа, иоуп аҭаацәа ргәабзиара ганахь иԥсыҽу, убырҭгьы ацхыраара, аха еиҳараӡак аветеранцәа, аибашьра 1992, 93 шықәса еибашьуаз аветеранцәа рҭаацәа рацәа ацхыраара, еиҳараӡак убырҭ ҳсиа иақәшәаз аҭаацәа, убырҭ ацхыраара рҭахуп. Заҟа ишәыҟада аус зуа аиҿкаараҿы, ишәымоу, ишәоуама ауалафахәы, ари шәызҿу аус аҿы адгылара шәызҭода, насгьы шәеихьӡома? Аиҿкаараҿы аусзуҩцәа ҩыџьа ҳауп. Даара ицәгьоуп иахьала ҩыџьа аусзуҩцәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аҭҵаара, насгьы аусура, ацхыраара, аха иахьала даара ацхыраара ҳарҭоит ауааԥсыра еиуеиԥшым азҵаарақәа анышьҭаҳхуа, аҿар даара ацхыраара ҳарҭоит ауниверситет аума, ус адәахьы изаҳауа аҿар, аинтернет аҿы изаҳауа ателехәаԥшрала иааины иҳадҵаалоит ишәҭаху азҵаара, иаҳзасуеит, маҭәалоума, фатәылоума, иоуп убыс ацхыраара ҳазҭо. Иахьа ауалафахәы, ҳәарада, иҳауеит, уигьы ацхыраара ҳазҭо мобилтә аимадара Аквафон. Ҳара иахьа убарҭ рылоуп иахьа ауалафахәы ацхыраара ахьҳамоу. Егьырахь, аусура аганахь, аиҿкаараҿ, аофис аҿ, қьаадоума, интернетоума, ацара-аара ақыҭарақәа рҿы ҳара ҳамчала зегьы убри иалакуп. Иоуп ҳара ҳҩызцәа ҳанрыҳәалак ақыҭарахь ацара аамҭа змоу рҽеизганы иҳадгылоит уи азҵаараҿ. Ҳара ҳхаҭа аиҿкаараҿ ҳхатә машьына ҳамаӡам. Убри иаҳараӡак хәыҷык ҳаусгьы еиҵанакуеит. Ауаҩы дшәыдҵааларц азыҳәан дабанеир акәу? Ҳара ҳауп Лакоба 107, ахан ихагылаҿы, Аҟәа ақалақь. Кадыр, хаҭала шәара шәзы иаанагои агәыҳалалра? Насгьы ишԥаҟалеи абри аиҿкаарахь шәнеира, аусура шәнеира? Хаҭала иара агәыҳалалра ауаҩы аиҿкаараҿгьы даамзаргьы, еиуеиԥшым ауаҩы аҭагылазаашьа дақәшәар ауеит. Иахьа ауаҩы иҭагылазаашьа убар, дзықәшәаз уидымгылар, ауаҩы иҭагылазаашьа ԥсахӡом. Иахьа ҿырԥштәык азгьы сҳәар ауеит, аԥшаҳәаҿы быргк ҩышықәса раара дынхон, иара убри иҭагылазаашьа асоциалтә интернет аҿы ианҳаҳа, убри азҵаара шьҭаҳхит. Ҳара иҳалшоз ала, маҭәала, фатәыла ҳицхрааит, аха иара иаҳзеиҭеиҳәеит, иара аибашьраан дшалахәыз, аха азҵаара анышьҭах, асиаҿ данӡам рҳәеит. Ҳара аҭҵаара ҳаҿын убри азҵаара ҩымчыбжь, хымчыбжь, аха ауаҩы адәахьы иашаҵәҟьан дахьааз, ауааԥсыра даараӡа ацхыраара ирҭон, ииасуаз фатәылоума, маҭәалагьы даара ацхыраара ирҭон. Изхысҳәаауа, иахьа уахьаазаалакгьы ауаҩы дзықәымшәо дааӡам, уигьы аҭоурых алагьы иаҳҳәозар, ҳабацәа, дара рабацәа еиҿкааныгьы ирыман агәыԥ, Кьаразаагьы ахьӡын, еиҳараӡак абри ақыҭараҿы аидгылара рыман. Убри иахьа убыс еиԥш хырхарҭагь ҳамоуп, убригьы ишьҭыҵыр сҭахуп, иахьа ауааԥсыраҿы аидгылара жәлалоума, қыҭалоума, ауаҭахылоума, иахьа абри аидгылара анҳаулак, ҳаԥсҭазаараҿ иахьа Аԥсны аӷаргьы дҳауам, игәаҟуагь дҳауӡом. Ҳара иахьа иаҳбозар, еиҩшаны иоуп, амал змоу иӷару, убригьы даарагь ицәгьоуп ҳаԥсҭазаараҿ ахәаԥшра. Кадыр, ара шәара ишышәҳәаз еиԥш, агәыҳалалра даара иажәа ԥшӡоуп, афилософиатә ҵакгьы амоуп. Аҳалалра зегьы ирылаӡам, зегьы ирылшаӡом. Абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә усқәа рызҵаарақәа рыӡбараан ауадаҩрақәа ҳәа акрышәԥылома? Ауаҩы дзықәшәаз аҭагылазаашьа аӡбараз еиҳараӡак ҳара ҳазҿлымҳауп азакәан инақәыршәаны убри изҵаара аӡбара. Иахьа аҭаацәа рацәа акәзар, иара хатә бзин имоуп. Убри изҵаара аӡбаразы азакәан инақәыршәаны иоуп аҭаацәара хаҵгылара ахьрымам, даргьы рзинқәа ахьырзымдыруагьы ауп ауааԥсыра. Убригьы иреилыркаатәуп ауааԥсыра иахьа закә зин ирымоу, иахьнеиша, иахьадҵаалаша, убри азҵаарақәагь ҳазцәырнагоит. Насгьы ҳзықәшәақәоу аҭаацәа рацәа, аветеранцәа рҭаацәа, аибашьраан еибашьуаз, убырҭ иахьа хаҭала азакәан, аибашьцәа аветеран азакәан ҳамаӡам. Убырҭ иҭаацәа зыхьчаша, мамзаргьы иара аветеран, аибашьра ашьҭахь аибашьра ихигаз игәабзиара нҽеимха, убри азакәан дзыхьчо иахьа иҳамаӡам, мамзаргьы иҭаацәа зыхьчо иҳамаӡам. Аԥхьаҟа шәфонд амҽхак арҭбаара шәгәы иҭоума, насгьы планқәас ишәымои? Ҳара есыҽны аус ахьаҳуа, даара азҵаарақәа ицәырҵуа, ирацәоуп азҵаарақәа ицәырҵуа, еиҳараӡак абри рсоциалтә ԥсҭазаара. Насгьы уажәы Очамчыра араион аҭҵаара ҳаналгалак, хатә аплан анеисынтәи ашықәс иԥҵаны иҟаҳҵар сҭахуп, избанзар иахьа ауаҩы иԥсҭазаара ҭумҵакәа иузеилкааӡом узлеицхрааша. Иахьала ус акциа ҳасабла маҭәалоума, фатәылоума, еиуеиԥшым, иаарласны ацхыраара иҭаху уаҩы ацхыраара есыҽны изаҳҵар ҳалшоит. Аха комплекстә ҳасабла иахьа абри аҭагылазаашьа дзықәшәаз дҭҵааны, насгьы анаҩсан ацхыраара иҭаху убри аӡбаразы, уи комплекс ҳасабла ҳгәы иҭоуп, ахаҭа апрограмма ҳасабла убри еиҿкааны. Дарбанызаалак ауаҩ ицхраара уи ҳазегьы ҳуалуп. Уи азы ихадароу амал амазаара акәӡам, ихадароу ауаҩы иеилкаареи ацхырааразы агәазыҳәареи роуп. Агәыҳалалра аазырԥшуа уи азы ацкы дазыԥшӡам. Кадыр, шәара аԥхьа шәнаргылан, абри аиҿкаара ахаҭарнакцәа зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абри аҩыза агәыҳалалра ахьымҩаԥыжәго азы иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҭабуп, ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара ацасны дшаҳҭаз агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнак Кадыр Аргәын. Ҳдырраҭара абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз.